Аԥсадгьыл ашәарҭара инҭагыла абри амҩа ианысуан зхатә гәаԥхарала Аԥсныҟа аԥсадгьыл ахьчара иааз Нхыҵ Кавказ ажәларқәа аиашьаратә жәлары. Аԥсабара алԥха шәымазааит, ҳаҭыр зқәу ҳателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит ҳадырраҭара «Ажәеиԥшьаа». Уажәтәи ҳҭыжьымҭа аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳазааҭгылоит ашьха Лашԥсы ахьшьцәа рыбзазара, рырахә-рышәахә, рбарақьаҭра уҳәа. Иара убас абри ҳахьгылоу аҭыԥ аҟны Аџьынџьтәылатә еибашьра аан имҩасуан аҭоурыхтә ҵакы змоу амҩа. Ари амҩала арахь иаауан Нхыҵ Кавказынтәи Аԥсны аиқәырхаҩцәа, ҳаԥсадгьыл ахақәиҭразы иқәԥоз ҳашьцәа. Амҩа ҳақәлеит аҳҭнықалақь Аҟәантәи. Урҭқәа зегьы уажәы ҳарзааҭгылоит. Ҳаицахәаԥшып анҵамҭа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, Нхыҵ Кавказынтәи ҳаиашьаратә республикақәа рхаҭарнакцәа шьхала Аԥсныҟа амҩа иқәлеит. Кавказтәи ашьха еибаркыра хада акаҵәарақәа иреиуоу дамхәырц ихыҵны ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа рҽырхьырыгӡон. Урҭ рыгәаӷьра, рфырхаҵара аҳаҭыр азы ҳаргьы урҭ знысыз амҩа ҳанылеит. Ауадаҳарантәи Лашԥсыҟа ҳныҟәара шыҟалаз абасоуп. Ашьха зырахә зманы итәоу ахьшьцәа рҽанырыԥсахуаз ҳҽақәҳаршәеит. Ауадаҳараҿқәа аидара рықәырҵоит Ерик Цәеибеи Зосҳан Џьениеи. Ерик Цәеиба иҭаацәагьы ицуп, 10 мш ашьха иҟазаауеит. Иара иажәақәа рыла, ахәыҷқәа анмаҷӡоу инаркны ашьха иаршьцылатәуп. Ианҿыцәхалак ианаауа, иахәҭоу ахымҩаԥгашьа иаша иақәшәаратәы. Ишәгәаԥхо, шәақәтәашьа шәгәаԥхо? Ааи. Шәымшәаӡои? Мамоу. Ахәыҷқәа урцәымшәаӡои абас аҽқәа рақәыртәара? Изыхәҷу? Иашьцылароуп аках по-другому. Иахьа еицәшәоит, уаҵәы еицәшәоит ҳәа, нас ари аҭоурых рымбакәа, иахьӡи, дара рцәа-ржьы иалымскәа еиҵашьас иҟарҵеит. Иалааӡатәуп. Конечно. Ауадаҳарантәи ахьшьцәа ахьтәоу аҭыԥ аҟынӡа 10 километрак раҟара бжьоуп. Лашԥсы арҩаш авҵа ҳшавуа ҳҩаскьоит уанӡа. Амҩахәасҭа зны арымарахь ала, нас арҩаш арыӷьарахь ала игоуп. Шьаҿацыԥхьаӡа уҳәар ауазар, арҩаш иалалоит аӡыхьқәа, ҳара урҭ ргьама або ҳцоит. Амҩахь иуԥыло аҭыԥхьыӡқәа иреиуоуп: Аԥсазаҵә, Лашԥсԥхьара, Лашԥсы арха хәыҷы, Лашԥсы арха ду уҳәа. Ҩ-шьхеибаркырак рыбжьара илеиуа арҩаш ухаҿы анубаалартә ицқьоуп. Сааҟәымҵӡакәа избландаз ҳәа уааҟалоит азныказ. Лашԥсы арха аԥшӡара лабҿаба иумбар, еиҭаҳәашьа амам. Ҩ-шьхеибаркырак рыбжьара зҽеиузыжьыз арха шәҭыла иқәҵоуп, зегь ԥшшәыла еилаԥсоуп. Иазгәаҭатәуп Лашԥсы авҵахь ихадоу Кавказтәи ашьха еибаркыра аҟынтәи асыԥсақәа шыкшо. Урҭ иреиуоу уажә ижәбо аӡыҭра иаҿуп, аха макьана аҽырӷәӷәаны Лашԥсы цҳас ихуп. Уи иацҵаны иаауеит арҩаш. Аҭыхрақәа мҩаԥысуеит хынгәымза анҵәамҭа азыҳәан, ижәбоит асыԥса макьана ишҭажьу. Ахьшьцәа изларҳәо ала, нанҳәа мза аҽеиҩшамҭа азыҳәан ари асыԥса нхаӡом. Уажә иара Лашԥсы дууп, иҵегь имаҷхоит асыԥсақәа аныӡҭлак анаҩсан. Амҩахь ҳаԥсы еиҭаҳкуанаҵы, Ерик Цәеиба иабду ашьхауаҩы, ашәарыцаҩ Оҭан Диагәхаа дахьтәалоз аҭыԥ ҳирбеит. Убасгьы иара ихатә ҭоурыхгьы ҳзеиҭеиҳәеит. Ажәқәа еидушьҭуеит аҳәарақәа абрахьалҭа. Нас арантә арахә ахаауа ихцоу убарҭоуп. Уи азоуп ас аҭыԥ ылхны изымаз. Аӡыхьгьы ыҟоуп, амҵгьы ыҟоуп, зегьы ыҟоуп. Даара ари ахәы, адәеиужь ԥшӡарҭоуп, нас арахәгьы бзианы иааны акрыфратәы иҟалон ара. Абра асовет мчра аныҟаз, 11-12-ҩык атәарҭа рыман, арахә рыманы иаауан, аколхоз ферма инаркны. Абри ақәцәқәа рҿгьы абна анхәаатәон Уачлиаа, абни аасҭа ахьынҵәо, абри аҭыԥ рыман. Анахь ари аҭыҳәҭа ицо убома? Ҳәараҿақәа рахьӡуп абни агана, абни асыхҭажьы. Убрахьгьы ауаа тәон, хыхьгьы ауаа тәон амнахәыхь. Ашьха карыжьт ауаа, аҳаскьын кашәкашәо уаҟоуп сызыԥшроу. Арахә ирымфаӡацт. Кьысу амаӡам. Кьыс амаӡам. Рахә ыҟаӡамызт. Нас, са иаша шәасҳәоит, са абра сааижьҭеи абри ашьха сныҟәоит. Сабду сицны есышықәса саауан. Нас арра саныҟаз егьи иалухи ҳәа, егьыс есышықәса саауан абра. Дунеихаан маҭык сымбацызт. Абыржәы улылар амаҭ ҳәа рҳәароу илоуп. Избанзар, усҟан арахә ыҟан, амаҭ ааиӡомызт. Аҳәынаԥ маҷын. Аҳәынаԥ анмаҷха амаҭ ааӡом, иафо ыҟаӡам азыҳәан. Иқәӡаауан. Уажәы иашыҟоу иҭаху дырқьаҭрахеит дара рзыҳәан. Аҳауа цқьа афара мацара, абри ашәҭқәа аншәҭо, уахыффио мацара шаҟа угәы иахәоит. Хәҷи дуи уманы уаауазар, иалас ахәыҷқәа сыманы сааит. Убарҭгьы шьхак рбап, шәҭык, фҩык, сыздыруам, ара иаауҭаху зегьы, ибо, любой узлакьысыз ашәҭ уаалакьысыр, ибо, первый иаауԥыхьашәаз иуиахар хәшәуп. Ахәылбыҽха аҭыԥ аҟны ҳҟалеит. Ацәымш мкан агәхаа ҳбара деигәырӷьеит, ҳныҟәара хықәкыс иамазгьы изеиҭаҳҳәеит. Ашьха бысҭа, ашьхарашә, ахарҵәы уҳәа меигӡарыхда иҳадыргылеит аԥшәмацәа. Ажәакала, гәаартыла иаҳԥылаз ашьхауааи ҳареи ауха аҵх наскьаҳгеит. Ашьыжь асааҭ 6, ахьшьцәа рырахә реилыргара аамҭа ааины иҟоуп. Ацәымш инаиркны агәаҷ иҟынӡа зегьы русқәа ирҿуп. Ашьамаҟа аԥсаса уҳәа зегьы рҭыԥ иқәҵаны, нас ахш хырҵә иалагоит. Иара аҭыԥ хәыҷык сышәзалацәажәар сҭахуп, абри иҟа, абри Лашԥсы ахы ахыҵнахуа аҭыԥ ауп, абри аҩада ижәбо аҳәаш ҩаскьа, даҽа 3-ҟа километр ҩаскьа ганы аӡиас Лашԥсы ахыҵнахуеит. Абри Лашԥсы архәа ҳәа иашьҭоуп, абраҟа итәоуп абарҭ ахьшьцәа. Арахә ашәахәара ирзануп, ргәарҵырҭа абрахь аҩада иҩаскьаганы ижәбоит, иара убас ирылшоит игәарҵыр аладатәи аган иаҳа иласкьагоу. Ашьхауаа ашамҭаз иҿыхоит, ус хаданы иҟоу ашьамаҟеи аԥсасеи реилыргароуп. Аԥсуаа наџьнатә аахыс арахә рааӡара рнапы алакын, уи ала рхы ныҟәыргон, рыфатә рыжәтә цқьан, ибарақьаҭын. Имаҷхазаргьы, иахьагьы иҳамоуп рахәыла-шәахәыла зхы ныҟәызго, урҭ рыгәҭа иҟоуп абри Лашԥсы ашьхаԥҵәа аҟны итәоу Мкан агәхааи иаҳәшьаԥацәеи. Урҭ икамыжьӡакәан абиԥарала еимданы иааргоит арахә ааӡара, есышықәса ашьха ихалоит. Дшыхәыҷӡаз ашьха гәыбылра здыркыз ауаҩы ашьха иацу аҵасқәа рныҟәгара аҟны еиҵахара идубалом, иҟаҵатәу шыҟаҵатәу ихала идыруеит, акгьы иҵаҳәара аҭахӡам. Аҭыԥ аҟны аизыҟазаашьа, асас даара иныҟәгашьа, амҩасҩы изнеишьа уҳәа рыҟны ашьхауаҩы даамысҭашәазароуп. Ашьха иамаҭәоу аҟазшьақәа шьҭукаарц азы аԥышәа змоу аиҳабацәа мҩақәҵаганы аҭыԥ аҟны иҟазароуп. Аҿар ирбо шьҭыркаауеит, абас абиԥарақәа еимырдоит шьхатәылатәи аҵасқәа. Сара сахьааиз убас срыдыркылт, убас пату сықәырҵеит. Басҭаԥхоума, агьысума, аԥсшьароума, ацәароума, анаиааироума, абас лымкаала пату ҳақәҵаны ҳныҟәаргеит. Сымацара сакәӡам, ара иааиуа рызегьы убас ауаа рыдыркылоит, пату рықәырҵоит. Аҷҷаҳәа иудтәаланы иуацәажәо, аҭоурых еиҭаҳәо, абас ауаа ҟәымшәышәқәа роуп, абас урыдыркылоит. Шықәсыкгьы схыҵӡомызт, иҵегьгьы сиҵан, агар сгаран. Убри инаркны есышықәса ашьхаҟа аԥхын инхалоз срыманы иаауан нас. Убри ауп ашьхагьы ацараара сгәазырԥхаз. Ушыхәыҷу инаркны ашьха ныҟәара уанумылага, нас ианузҳалак, баша ԥсшьара уаауатәуп акәымзар, ҽнак-ҩымш нас угәақәԥҵәаны улалбаан уцоит, убри ауп. Егьи ушыхәыҷу иудырбаз, иудырҵаз, ани уцәа-ужьы иалаироуп, нас ауп ани ашьха атәы анугәаԥхо. уныҟәароуп, ушәарыцароуп, уԥсыӡ укыроуп, урахә убароуп, ушәахә убароуп, уҭыԥаҿ иҟазатәу убароуп, убри зегьы уҽыхәҷы иануҵалак, нас ауп аԥхьаҟа уанцо, нас ауп аиҿкаара аныҟало. Агьыс шәарҭас иҟои, уааит, аҳауа цқьоуп, иуфо зегь цқьоуп, ахш, аџьмахырҵәи аџьмахши мацара, аџьмахш аԥшқа изыҳәан еиӷьу акгьы ыҟаӡам. Уажәы магазинтә иашьцылан, аҩнтәы ахш ржәӡом ахәыҷқәа ақалақьқәа рҿы инхо, афҩы хыркаауеит. Усҟан ҳарҭ ҳазхәыцӡомызт, ҳакәрышкақәа кны, ҳахәыҷқәа, ҳакәрышкақәа кны, аџьымқәа ҳаиуа ҳрышьҭын, иҭахьаны иаразнак иҳажәон парное молоко ҳәа изышьҭоу. Убас аиммунитетгьы ӷәӷәахоит. Убас уи ауп ачымазарақәагьы хәыҷык иаҳа ҳаиааиуа ҳзыҟоу. Ерик ицәажәараҟны хықәкыла дазааҭгылеит, шьхала иааӡо ауаҩы еиҳа игәабзиара шыӷәӷәоу, чмазарак ааиласыргьы, уи аиааира марианы ишилшо. Агәабзиара аганахьала уарааԥсоит, ашьхала ушԥамарааԥсо, аха ари аурыс ажәаԥҟа ыҟоуп, движение жизнь ҳәа. Ашьха утәар ауӡом, ара узтәаӡом, егьа уҭаххаргьы узтәаӡом. Арахә рахь уцароуп, аҳәарақәа рахь уцароуп, ажәқәа рахь уцароуп, аџьымқәа рахь уцароуп. Ара уныҟәароуп, утәаны мацара ухы узныҟәгаӡом, ара акгьы узыҟамҵаӡеит ауп иахьӡу. Абри ара иуфо зегь, аҳацкьынқәа абри, абра улыллар, аԥҭекагьы уҭахӡам. Абра иаауҭаху зегь ҳацкьын ыҟоуп. Амгәахьаа уҭахума, ахәхьаа уҭахума, агәхьаа уҭахума, зегь зыхәшәтәу, иаауҭаху зегь абра иазҳауеит. Убри ауп агәабзиарагьы ҟазҵо, адгьыл иунаҭо, агьама анубалак, ахәшә акәымкәаны, ахимиа акәымкәаны иуфо, зегьы угәы рӷәӷәоит, угәабзиара рҽеиуеит. Аџьмахырҵәы уфозар, уигьы аиммунитет арӷәӷәоит. Ахырҵәы, ахырҵәы хьаас иркӡом, аха ахырҵәы аҟара ауаҩы дызрыцқьо ыҟаӡам. Убри зегьы угәы шԥабзиахо, абри, наалеит ақәшаат, абри коронавирус ҳәа иҟаз. Исыхьт рҳәеит ауп, акымзарак акгьы сзеилымкааӡеит, инсыхкәа ицеит. Барқьаҭ ҭыԥуп, ари уалахәмарыр ҟалаӡом, абра хыхь иҟоу ҳакрыҟазар зегьы ашьхоуп, иаҳа амчгьы ахамоу, иаҳа ихыҟоугьы ашьхоуп. Ара акәамаҵамақәа ӷәӷәақәа ыҟоуп, ара аԥсуара даҽакала иҟоуп. Уажәы ага ишыҟоу еиԥш акәымкәан, ашьха ауаҩԥсы даҽакала ихы мҩаԥигароуп, даҽакала еицәажәароуп. Убри зегьы ашьха аҵакы ӷәӷәоуп. Шәарыцара уцозар, ухы мҩаԥгашьа уақәшәароуп. Ауаҩы дааир, ишақәнаго, ари ага ишиԥыло еиԥш акәымкәаны, даҽакала иԥылашьа амоуп. Убри зегьы акәамаҵамақәа ҳаиҳабацәа иаҳдырбаз, убри хәыҷы-хәыҷы ҳаиҵбацәа идҳамырбозар, убри зегь лықәӡаа ицоит, убригьы иӡраны иҟоуп, убас иаҳамҵар. Аԥсуаа рыбзазара иахәҭаку, арахә ааӡара иахьа уажәраанӡа знапы алаку, арҭ ауаа уи ныҟәыргоит иара ашьха аԥанқәа ирнааланы. Биԥарала уи шахәҭоу иааргаратәы илшамҭақәа азгәаҭатәуп, идзырбаз, амҩа иқәызҵаз азыдунеи зыԥсаххьоу ашьхауаҩы ашәарыцаҩ Оҭан Диагәхаа. Иара ирахә иман ахьчаратә талон, Аахыҵ еиԥш Кавказтәи ашьха еибаркыра анхыҵгьы. Чеиџьыка уаҩын, ҳаҭыр иқәын нхыҵи аахыҵи. Сара сааижьҭеи арахә ҟазароуп занааҭс исымоу, бзиа избогьы убри ауп. Арахә ааӡара, арахә ахьчара уажәы сыҷкәынцәагьы иасны иркит, уи ауп занааҭс иҳамоу, адгьыл ажәжәаҳәа ҳахара акәымкәа, абри арахә ааӡареи ашьхацареи убри аныҟәароуп ҳара иаҳа занааҭс иаҳбо, бзиа иаҳбо. Ашәарыцара? Ашәарыцара уи сыла сыԥсҭазаара зегьы иреиӷьасшьоуп. Ҳақәымӡуазар, аха уи Аԥсны ибгазар, уи ҳақәӡӡом ҳара. Избан акәзар, специалист ҟаблак даҭахуп. Аригьы специальноступ. Аӡә дыҽҟазазароуп, аӡә дажәаҳәаҩызароуп, аӡә дхысҩызароуп, аӡә дшәарацаҩызароуп, аӡә дкәашаҩызароуп, ус ауп аԥсҭазаара змоу. Сара сирас-кашәара бзиа избо убри ауп, абри ашьхеи, агеи, аԥсҭеи аныҟәара, арахә ааӡара, абри ауп са сзанааҭ. Ари ҭаарыхла иаауеит. Сабду, иабду, уи иабдула абас аҭаарых аауеит. Зышықәса нҵыра аиҳарак ашьха изхызгаз ашәарыцаҩ игәалашәара аҳаҭыр азы, ихьӡ зху аӡыхь аҟны аҩыра кыдырҵар аҭахуп иҵеи. Аха аҳәаахысраҟны азин роурц аҳәара ҟарҵоит. Аперевал ақәцәаны, Убра аӡыхь ҟаҵаны иман. Иҭачаԥаны егьин иҟаҵаны, уаҳа ӡыхь аҩада ухало иҟаӡам. Убра ӡиак ҭатәоуп, аха аӡиа аҟынтә аӡы узыжәӡом. Агьырахь аӡыхьҵәҟьа иҟоу, иара зегь реиҳа иҳаракуп. Убра ҳгәы иҭоуп, ҳабду ихьӡ зҳәо ҳәа ашьха, иԥсы ахьынӡаҭаз ашьха дықәын. Ашьха агәаԥхарагьы ҳзырбаз иара иоуп. Иҷкәынцәа роума, урҭ рхылҵ, иԥҳацәа рхылҵ, ҳазегьы убри агәаԥхара, ашьха агәаԥхара ҳзырбаз, убри зегьы ҳгәы иҭоуп, иҳамоуп абас, ахьӡи аихаӡа иалхны, иҿсахьа ҭыхны, шәгәы иаахәаны ижәжәуа ҳәа ианҵаны, убра иқәҵаны, аӡыхь аҿы ихьӡ зҳәо абри Агәхаа Уаҭанда иӡыхьоуп ҳәа иааҳҵар ҳҭахуп, аха арахь ԥырхагак ҳамоуп, Нхыҵ Кавказалоуп ишыҟоу иара аӡыхь, аурысцәа пограничникцәа, убарҭ неишьас иҟаҳҵо ҳәа акы ҳаздыруам, иҭыԥ аҟынтәы ауаа акрырҿаҵаны ихыҵны абрахь иаауан, аибашьра ицоит ҳәа абас идәықәҳҵон, аҷкәынцәа ҳарԥылон. Абри ихьӡ зҳәаша убра акыр иауазар, ҳаиҳабыра аӡәыр акры иаҳаны иҟалозар, цхыраарак ҳарҭаратәы. Просто иҟаҵатәу зегь ҳаҟаҳҵоит, абни азин аҟаҵароуп иаҳҭаху, уаҳа акымзар акы. Абри ҳабду иӡыхь ҳәа сызҿу, уи имацара даалаганы иҭачаԥаны, абри сыхьӡ ахызаат ҳәа акәӡам ишыҟалаз. Уи ари Совет мчра аныҟаз усҟан, уи аахышьҭиоуп уи аӡыхь, уа иҭачаԥаны егьин ишыҟаҵоу. Аԥсҭазаара амҩа. Вставайте, вставайте, Кавказа сыны, нам танки и пушки врагов не страшны. Свободу добудем в бою мы себе, и пусть нам Всевышний поможет в борьбе. И с криком «Аллах» мы в атаку пойдём. Свободу Кавказа в бою обретём. Родная земля нас кормила не зря. Встаёт над Кавказом. 31 шықәса раԥхьа ҳаԥсадгьыл ашәарҭара инҭагыла абри амҩа ианысуан зхатә гәаԥхарала Аԥсныҟа аԥсадгьыл ахьчара иааз Нхыҵ Кавказ ажәларқәа ҳаишьаратә жәлары. Усҟан аԥсуаа инырит аишьа ижәҩахыр, иара убас уи иаман аполитикатә ҵакы. Инаҷыдангьы аԥсуаа адгылаҩцәа шрымаз адунеи зегьы иаҳаит. Иахьа акраҵанакуеит ари амҩа даҽазныкгьы шьаҿала анысра. Избанзар, иахьа уи иахыҵуеит 31 шықәса. Ҳныҟәара адырҩаҽны агәалашәара иамшын. Аҭыԥ аҟны иҟаз хәыҷгьы-дугьы ацәымш аԥхьа днаргыланы, зхатә гәаԥхарала Аԥсны ахақәиҭтәразы иааз раҳаҭыр азы, аҭыԥ аԥхьа имҩасуа ари амҩахәасҭа аҭоурыхтә ҵакы уеилзыркаауа аҩыра зну амармалташьтә хаҳә аҿаԥхьа ашәҭқәа шьҭарҵеит. Свобода и смерть — наш девиз боевой, в защиту свободы мы встанем. Мкан Агәхаа игәалаиршәоит 31 шықәса раԥхьа араҟа лабҿаба иибаз асахьақәа. Усҟан дамхәарц акаҵәара нхыҵ акәын иахьтәаз, иаауаз зегьы раԥхьа ииасны акәын ишцоз. Зхатә гәаԥхарала Аԥсны ахақәиҭтәра иаауаз раԥхьаӡа избоз ацәымш игәалаиршәоит усҟантәи ахҭысқәа. Абра есышықәса ҳааиуеит, абра игылоу ижәбо ауп. Рыхьӡала абра доброволеццәа абџьар раԥхьа Аԥсны аибашьра ианалага, ауаа Аԥсны иқәынхоз ргәы хыҭ-хыҭуа иҟаҳҵари, ҳазлагари, иаҳкри, иҳацхраауада ҳәа абранӡа ргәы каҳаны ишыҟаз, абри амҩаду иахьа ҳзынгылоу, абри сара убас иақәсҵоит, абри иахьа Аԥсны иқәзырхаз амҩадууп ҳәа сара иақәсҵоит. Ршьапы хтны, абыржәгьы даже уааимдаар, амҩақәа ухцо, цқьа уаагоҭар, ауаа ршьапы хтны, римаақәа хны, ахра рҽаҭаны, Аԥсны ҳцаны, аиаша мҩа, аҭынчра ҟаҳҵап, ҳрыцхраап абри амилаҭ ҳәа абра ихыҵны абрыстәи иаҳзаауан аибашьра анцоз. Аиааирагьы рыхьӡала иадыркит, ҳаргьы ҳгәы шьҭырхит, рыхьӡала аиааирагьы ҟалеит ҳәа исыԥхьаӡоит сара иахьа. Ҳара раԥхьа мна нхыҵала акәын ҳара ҳахьтәаз, аурысқәа, усҟан Советский Союз иадын, ҳара ҳашьха уакәын ҳахьтәалоз, убра абџьарқәа, вертолиотала абџьар ааганы, акым, ҩбам абџьарқәа ааганы ишьҭарҵон, убрантә, арантә ҽаҽқәа рыла инеины ирго, мҩас, иахьӡи, мҩахыҵырҭас иҟаз, гәыӷрас иҳамаз абри амҩа акәын, ҳабџьаргьы злааҳгаз, ауаагьы ихыҵны иаауаз, Гагра ркын, Аҟәа ркын, амшын ҳазхыҵуамызт, мҩас иҳамаз абри акәын. Аибашьра анцоз, абранӡа машьына ааиуа, аибашьцәа ршьапы хтны иаауаз, зшьапы хәҵаз, зшьапы зыхьыз, ицәҟьаз, аҽы амашьына иақәыртәаны абрантә ирго, усҟантәи аҳәынҭқаррала Арӡынбеи Виачеслав Григорьевич абри ибзоурала абранӡа амашьына ааиуан, уажәы еимаҳақәеит. Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ амши азхатә гәаԥхарала Аԥсны ахьчаразы иааз рымш азгәаҭара аламҭалаз, Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа Рауль Смыри Рауль Чкоки, Рамшьыхә Смыри Дамхәырц ахәдаараҿы есышықәса иқәдыргылоит Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ. Сынтәа Аџьынџьтәылатә еибашьраҟны игаз аиааира 30 шықәса ахыҵра аламҭалаз, аибашьра аветеранцәа абираҟ ҿыц шьҭырхит Дамхәырц акаҵәараҿы. Уажә шәазхәаԥшуа Гәдоуҭатәи ателехәаԥшра акадрқәа роуп. Ты птица вольная небес, моя страна. Жила и родилась я здесь. Ты даришь мне тепло своё и песни из хрустальных рек. Прекрасней не найти тебя вовек. Живи в веках, Абхазия моя, благословенная моя земля. Цвети и пой, любимый край родной, ты будешь в сердце навсегда со мной. Угәы шьҭнахуеит аԥсуа ҳәынҭқарра абираҟ шәыршәыруа Аԥсны аҳаракырақәа иреиуоу Дамхәырц иахьықәгылоу. Нагӡара ақәыз Аԥсны аҳәынҭқарра, нагӡара ақәыз аиааира, иҳазгәакьоу ҳмилаҭқәеи ҳареи ҳаимаздо амҩақәа рацәаз. От бед храни.